Bien-aimés frères et sœurs, aujourd'hui, nous nous unissons dans la foi avec le puissant psaume 113, un chant qui exalte le Dieu qui règne par-dessus tout, mais qui, dans son immensité, s'incline avec tendresse pour atteindre ceux qui appellent à son secours et à sa protection. La parole déclare, depuis le lever du soleil jusqu'à son coucher, que le nom du Seigneur soit loué. Ce n'est pas seulement un appel à la louange, c'est un décret qui traverse l'aube et demeure ferme jusqu'à la dernière lumière du jour. Le nom du Seigneur reste au-dessus des voix qui voudraient décourager, au-dessus des forces qui voudraient intimider, au-dessus de tout ce qui s'élève pour voler la paix. Le Dieu qui règne dans les hauteurs est le même qui touche le seuil du besoin et relève l'affligé de sa main puissante. Laissez dans les commentaires votre nom et celui de ceux que vous voulez voir gardés par le Seigneur. Et si vous n'êtes pas encore inscrit, abonnez-vous maintenant pour marcher avec nous chaque jour dans la prière. Maintenant, préparez votre esprit. Élevons notre voix à celui qui gouverne toutes choses avec puissance et miséricorde. Mon Dieu, refuge fidèle, je commence ma journée en cherchant ta présence comme l'on respire après un long silence. Avant que toute obligation ne pèse sur mes épaules, je t'appelle, car je sais que rien n'a plus d'autorité sur ma vie que ta voix, que ta main me conduise, que ton souffle me fortifie, que ton regard éclaire chaque direction que je dois prendre. Je me présente devant toi, le cœur éveillé, prêt à être façonné, soutenu et gardé par ton pouvoir. Le verset du psaume 113 proclame « Il relève de la poussière le nécessiteux. Il soulève le pauvre de la poubelle. » Que ce soit sous cette parole que je fixe mes pas. La poussière ne définit pas mon destin, la poubelle ne dicte pas ma place, car ta main s'étend et change ce qui semblait définitif. Là où l'ennemi a voulu m'abaisser, ta force me repositionne. Là où on pensait me retenir captif, ton bras m'arrache et me place en sécurité, que toute attaque cachée soit dévoilée par ta lumière, qu'aucune offensive sombre ne trouve de brèche en moi. Que mes pieds soient préservés des chutes préparées et que toute flèche lancée contre moi se brise avant même d'atteindre ma peau. Que ce qui était destiné à me faire trébucher devienne chemin nivelé par ta présence. Je te demande que ta main m'enveloppe avec fermeté, qu'elle soit rempart devant les vents qui soufflent pour me détruire, qu'elle soit bouclier contre les maux lancés pour affaiblir ma foi. Qu'elle soit lampe sur chacun de mes pas, écartant ce qui tente de me confondre, de me faire taire ou d'intimider. Là où l'obscurité tente d'entrer, qu'elle soit repoussée par ton feu. Brise, Seigneur, tout ce qui a été dressé pour me retenir dans des lieux qui ne portent pas ta volonté. Ôte les chaînes invisibles, réduis au silence les murmures qui veulent empoisonner mon esprit. Défais les accords spirituels qui ne sont pas de ton dessein. Je te cherche sincèrement, car je sais que ton soin est réel et ton zèle est profond. Rien ne t'échappe, aucun grain de poussière n'est oublié, aucun cri n'est passé inaperçu devant ton trône. Garde mon cœur pour qu'il ne reçoive pas la peur. Garde mes pensées pour qu'elles ne soient pas façonnées par la menace. Garde mon esprit pour qu'il reste ferme, même lorsque les pressions tentent de me courber. Que ta main soit couverture sur mes décisions, sur mes chemins, sur chaque pas que je ferai aujourd'hui. Que ta présence abatte les barrières qui ont été élevées pour retarder mon avancée. Je me lève dans cette prière comme quelqu'un qui sait qu'il n'est pas seul. Ta main me soutient, ta main me fortifie, ta main me relève. Rien de ce qui a été préparé contre moi ne réussira, car c'est toi qui détermines ma place. Même s'ils creusent pour m'enfoncer, c'est toi qui me retires. Même s'ils veulent me garder prisonnier, c'est toi qui romps les chaînes. Même s'ils veulent me voir à terre, c'est toi qui me mets debout. Aujourd'hui, je marche sous cette vérité. Je suis élevé par ta main, je suis gardé par ton pouvoir, je suis protégé par ton nom. Et il n'y a aucune force adverse capable de contester ce que tu as établi sur moi. Je fais confiance à ton relèvement, je fais confiance à ton soin, je fais confiance à ta protection sur chaque détail de ma vie. Je réprimande toute force sombre qui tente de s'approcher, toute influence destructrice et tout souffle de confusion qui veut s'infiltrer dans mes sentiers. Elles n'ont aucun pouvoir sur moi, car j'ai été marqué par ton sang et séparé par ton esprit.
Ma vie appartient au Seigneur, et personne n'a le pouvoir de me retirer de la paume de tes mains. Couvre, Seigneur, chaque lieu de ma maison. Que tu sois le gardien de ma porte, qu'aucun mal ne franchisse, qu'aucune ombre ne trouve une brèche dans les murs, que ton ange demeure vigilant en chaque espace, que ta gloire soit comme un feu qui purifie, que ton nom soit muraille qui empêche toute méchanceté d'entrer. Que s'évanouisse maintenant toute présence contraire, que s'apaise le regard envieux, que toute tentative de destruction devienne poussière devant ton autorité. Je sais que beaucoup de pièges sont dressés en silence, cherchant à ronger la foi goutte à goutte. Mais je ne me soumets pas à l'illusion. Je prie, je veille, je me couvre de ton nom. Je rejette toute suggestion maligne, toute pensée de défaite, toute parole obscure qui tente de prendre racine. Que ma bouche proclame ce qui vient de toi. Que mon esprit soit solidement ancré dans ta vérité. Que mon âme soit fortifiée dans ta présence. Que ceux qui complotent contre moi soient arrêtés par ta gloire. Je ne demande pas leur destruction, mais que leur plan se dissipe avant même de naître. Que toute persécution perde sa force, que toute intention de nuire soit démantelée, que toute stratégie obscure devienne ruine devant ta majesté. Car ce n'est pas seulement à moi qu'il s'attaque, il rencontre le Dieu qui me garde. Tu me prépares au combat, tu revêts mon esprit d'une armure inépuisable. Tu mets entre mes mains des armes qui dépassent la logique humaine et renversent des forteresses invisibles. C'est pourquoi je ne recule pas. Je marche dans la prière comme quelqu'un qui porte l'autorité. J'avance comme celui qui sait que le ciel combat en sa faveur. Je déclare la guerre à tout ce qui se lève pour voler mon dessein. L'ennemi tente de m'atteindre par des paroles, des gestes, des actes, mais je sais que je ne lutte pas contre la chair et le sang. Mon combat est dirigé contre des forces invisibles, mais elles sont vaincues par ton nom. Je ne dépends pas d'armes terrestres, car ma force est dans ta parole et ton esprit qui font tomber ce qui semblait infranchissable. Soutiens-moi debout, au cœur de la guerre. Qu'aucun vent ne m'abatte, qu'aucune tempête ne me brise, qu'aucune pression ne puisse ébranler ce que le Seigneur a affermi. Lorsque mes forces semblent faibles, déverse sur moi une vigueur qui ne vient pas de ce monde. Quand la solitude tente de m'envelopper, révèle-moi que tes anges marchent à mes côtés. Quand l'ennemi paraît avancer, rappelle-moi que le dernier mot vient de ton trône. Ta parole me garantit que tu élèves le nécessiteux et le places parmi les princes. Ce n'est pas qu'une promesse, c'est un décret qui perce les ténèbres et établit l'honneur sur celui qui a été abaissé. Le verset 8 du psaume 113 dit « Pour le faire asseoir avec les princes de son peuple. Je ne marche plus comme un oublié, je ne reste plus à terre, je ne vis plus courbé sous le poids de la honte. Le Seigneur m'élève pour que son nom soit glorifié à travers mon histoire. Ta victoire se manifeste sur moi. Ce qui semblait inaccessible s'incline devant ta volonté. Ce qui ressemblait à une condamnation devient un témoignage d'exaltation. Ils ont voulu m'éteindre, mais tu as rallumé ma lumière. Ils ont voulu faire taire ma voix, mais tu l'as fortifiée pour qu'elle proclame ta puissance. Je comprends que le véritable triomphe ne se trouve pas dans les applaudissements ni dans les titres éphémères, mais dans le fait de rester ferme devant toi. Car lorsque le Seigneur m'assied parmi les princes, cela signifie que ma vie ne porte plus le poids de l'échec, mais la dignité de quelqu'un d'aimé, de gardé et de soutenu par le Dieu souverain. Que toute place d'honneur qui m'a été refusée soit restaurée par tes mains. Que chaque promesse qui paraissait lointaine se rapproche par ton mouvement. Je crois que la victoire viendra du Dieu qui gouverne toutes choses. Étends cette victoire à mon foyer. Que mes enfants soient marqués par ta présence, que ma descendance porte les témoignages de ta puissance, que ma maison soit reconnue comme un lieu de lumière, où ton nom est exalté et où ta main repose avec grâce et autorité. Et je continue à proclamer ta grandeur. Je verrai encore des portes s'ouvrir, des honneurs se révéler, des miracles se déployer sous mes yeux. Je chanterai encore des cantiques de triomphe. Je verrai encore l'impossible s'incliner devant toi. Je lève cette prière comme un étendard brandi sur le champ de bataille. L'adversaire peut lancer des accusations, mais ma position a déjà été décrétée, assis en lieu d'honneur, car le Seigneur m'a établi.
Il peut tenter de semer le doute, mais mon identité est scellée. Je suis sous ta garde. Il peut essayer d'ériger des murs, mais chacun d'eux tombe sous ta puissance. Le verset 5 du psaume 113 déclare « Qui est semblable à l'Éternel, notre Dieu? Il a sa demeure en haut. » Cette question résonne en moi et me pousse à proclamer « Il n'en est pas d'autre. Tu es au-dessus de tout, sur tous, bien au-delà de toute force qui tente de s'élever. Tu es le Dieu souverain, le roi éternel, celui qui règne sans être menacé, celui qui gouverne sans jamais être remplacé. Il n'y a ni égal, ni rival, ni opposition qui tienne devant ta gloire. Et ce même Dieu, qui habite dans les hauteurs, est celui qui incline son regard avec tendresse sur ma vie. Le verset 9 du psaume 113 dit « Il donne une famille à la femme stérile, il fait d'elle une mère heureuse au milieu de ses enfants. » Seigneur, cette parole révèle ta puissance à briser l'impossible. Elle ne parle pas seulement d'un ventre qui reçoit la vie, mais d'une âme qui refleurit, de rêves qui prennent forme, de chemins qui s'ouvrent là où il n'y avait que silence. Là où le vide s'était installé, tu déverses la plénitude. Là où la stagnation semblait finale, tu souffles de nouveaux commencements. Tu es le Dieu qui réécrit les histoires. Aucune condition ne te limite, aucun diagnostic ne t'arrête, aucun scénario obstiné ne bloque ton mouvement. Si tu es capable de donner vie à ce qui semblait stérile, tu peux aussi susciter l'espérance là où tout est devenu lourd. Tu es capable de redonner la joie à un cœur fatigué, de relever celui qui était abattu, d'ouvrir de nouveaux horizons à celui qui se croyait prisonnier du passé. Je t'exalte, Seigneur, car ta puissance dépasse toute impossibilité qui cherche à m'encercler. Ton exaltation ne réside pas seulement dans des trônes élevés, mais aussi dans la façon dont tu te manifestes dans les moindres détails de l'existence. La grandeur de ton nom se contemple dans le ciel, mais elle se perçoit aussi quand tu transformes des histoires simples en témoignages glorieux. Tu es exalté quand un esprit tourmenté trouve du réconfort, quand une personne blessée est restaurée, quand une âme épuisée recommence à respirer dans ta présence. Ta gloire parcourt les cieux, mais elle se répand aussi dans ces gestes de tendresse qui changent les destins. Et dans tant de situations où je me suis senti seul, ton regard attentif ne m'a jamais quitté. Je n'ai pas eu besoin de te voir pour être soutenu par ta main. Je n'ai pas eu besoin de comprendre pour être guidé par ta sagesse. Même lorsque tout autour semblait obscur, tu étais là, suivant chaque pas, veillant sur chacun de mes mouvements. Le fait que tu habites les hauteurs ne te rend pas distant. Il confirme simplement que tu règnes au-dessus de tout, tout en prenant soin de chaque détail de ma vie. Tu n'ignores pas ma douleur, tu ne méprises pas mon cri, tu ne passes pas indifférent devant mes luttes. Tu es le Dieu qui s'incline, le Dieu qui écoute, le Dieu qui répond. Et maintenant, Seigneur, je te remets chaque zone fragile que je porte. Je dépose tout à tes pieds, car je sais que tu as le pouvoir de transformer ce qui paraît figé. Continue de t'incliner vers ma vie. Continue de faire briller ta lumière sur mes jours. Continue d'étendre ta main pour me relever lorsque mes forces vacillent. Je sais que le chemin demande de la résistance. Je sais que les larmes insistent parfois, mais je sais aussi que ta puissance éclaire même les vallées les plus sombres. Même quand je me sens petit, je demeure couvert par ton amour infaillible. Mon cœur reste ancré dans ta présence. Chaque mot de ce psaume révèle l'immensité de ton règne et, en même temps, la proximité de ton soin. Ta parole n'est pas qu'une information, elle est vie en moi, force dans mes os, lumière à travers mes doutes. Elle devient mélodie de foi dans mon être, me rappelant qu'aucun trône terrestre ne surpasse ton trône éternel, qu'aucune accusation humaine n'efface ce que tu as décrété, qu'aucune force opposée n'empêche ce que tu établis. Dans les moments où je croyais être oublié, ta main m'a relevé. Au jour où le silence semblait dominer, ta grâce a œuvré en secret. Dans les périodes où tout semblait fermé, des portes inattendues se sont ouvertes par ta puissance. Aujourd'hui, je comprends que même dans les heures les plus épaisses, quand je pensais ne plus avoir de force, tu soutenais mes pas pour qu'ils ne fléchissent pas. Ta protection ne s'est jamais éloignée de moi. Ta bonté n'a jamais cessé. Ta grâce ne s'est jamais arrêtée un seul instant.
Et c'est sur cette certitude que je poursuis ma prière. Il y a encore des parties en moi qui doivent être relevées. Il y a des rêves réduits en cendres, des blessures encore vives, des combats encore en cours. Mais je m'accroche fermement à la vérité que le Dieu qui relève le nécessiteux du fumier continue d'agir dans chaque détail de ma vie. Je ne suis pas abandonné, je ne suis pas oublié, je ne suis pas invisible. Tu me vois, tu me gardes, tu me soutiens. Et quand je contemple ta gloire, je vois qu'elle couvre toute la terre. De l'Orient au couchant, dans chaque nation, dans chaque langue, ton nom est exalté. Cela me fortifie, car je comprends que ta présence ne connaît ni mur, ni frontière, ni distance. Il n'y a pas de profondeur hors de ta portée, pas d'ombre que ta lumière n'éclaire, pas de puissance adverse qui puisse te résister. Tu es le Dieu présent, le Dieu qui règne, le Dieu qui fait trembler les cieux et la terre sans perdre de vue chaque détail de ma vie. Le verset 9 du psaume 113 déclare « Il donne une famille à la femme stérile, il fait d'elle une mère heureuse au milieu de ses enfants. » Seigneur, cette parole m'enveloppe comme une promesse vivante, car elle montre que ton pouvoir atteint même ce qui paraissait hors de portée. Elle révèle que tu es le Dieu qui brise les limites, qui transforme les déserts en terre fertile, qui change le silence en chant et la sécheresse en abondance. Là où personne ne voyait d'avenir, tu fais jaillir la vie. Là où les regards ne voyaient qu'une fin, tu prépares de nouveaux commencements. Tu t'inclines des hauteurs et tu touches la terre avec tendresse. Et ce contact change les destinées. Tu es le Père compatissant, celui qui recueille les larmes comme des semences de réponse, celui qui étreint les cœurs blessés sans demander d'explication. Tu es le Dieu qui m'enveloppe lorsque la douleur tente de m'éteindre, qui demeure même quand tous s'éloignent, qui soutient quand mes forces sont à bout. Rien ne te sépare, rien ne te distrait, rien ne t'empêche de prendre soin de ce qui t'appartient. C'est pourquoi je te confie les zones encore vides en moi, chaque espace qui a besoin de renouveau, chaque rêve que je croyais oublié, chaque partie de moi qui attend d'être restaurée. Touche-les de ton pouvoir. Là où il y a sécheresse, fais naître des fruits. Là où résonne le silence, fais jaillir la louange. Là où il y a tristesse, répand une joie pleine. Là où il y a honte, établis l'honneur. Que chaque détail de ma vie révèle ton soin et soit une preuve vivante de ta grâce. Je l'avoue, Seigneur, louer n'est pas toujours facile. Il y a des jours où l'âme est lourde, où les mots se perdent avant d'atteindre les lèvres, où la nuit semble trop longue. Mais c'est dans cet endroit que l'adoration devient une clé. Même lorsque la voix tremble, même quand le souffle manque, même quand l'âme veut fuir, lever les yeux vers toi change tout. En toi, je trouve refuge, je trouve repos, je trouve la vie pour continuer. Et le psaume 113 me rappelle ta souveraineté absolue. Tu es au-dessus des nations, au-dessus des rois, au-dessus de toute décision venue de la terre. Ce que tu décrètes ne peut être annulé. Ce que tu décides, nul ne peut l'empêcher. Aucune porte fermée ne résiste à ton autorité. Rien de ce que le monde décrète n'a la force d'entraver l'accomplissement de ton dessein. Ton trône est inébranlable, ton règne est éternel, ton décret est sans faille. Je m'en remets à cela, car savoir que ma vie est sous ton autorité me remplit de paix. Je te remets, Seigneur, mes décisions pour cette journée. Si des portes se présentent devant moi, montre-moi celles que je dois franchir et celles que je dois éviter. Si les chemins se divisent, indique-moi la bonne direction. Si des obstacles surgissent, accorde-moi la sagesse pour les affronter sans peur. Que ta main guide chacun de mes pas, que ta voix oriente chacun de mes choix, que ta lumière éclaire chacun de mes mouvements. Couvre cette journée de ta grâce du début à la fin. Que là où mes pieds marcheront, ce soit un lieu protégé. Que là où mes mains œuvreront, il y ait victoire. Que là où ma voix résonnera, il y ait une parole qui édifie. Et que rien de ce qui viendrait contre moi ne prospère. Anéantis les pièges invisibles, défais les intentions sombres, empêche toute avancée du mal qui aurait été préparé. Que tout ce que l'ennemi a projeté s'écroule avant même de s'approcher.
accorde clarté à mes pensées, lucidité à mes choix, paix à mon intérieur, que je ne perde pas d'heure dans ce qui n'édifie pas, que je sache discerner ce qui vient de ton cœur et rejeter sans hésiter ce qui tente de m'éloigner, que je n'embrasse que ce qui porte ta direction. Garde mon cœur, Seigneur, que je ne sois pas emporté par des irritations qui volent ma paix, par des paroles qui blessent, par des distractions qui affaiblissent, que la patience soit mon bouclier, que l'amour soit mon langage, que la miséricorde soit le reflet de ta présence en moi. Dans chaque rencontre, chaque geste, chaque regard, qu'il y ait la marque de ton soin. Bénis mon travail, mes études, mes projets. Que chaque effort porte du fruit et que chaque réussite reflète ta gloire. Si des difficultés surviennent, qu'elles soient des temps d'apprentissage. Si des défis se présentent, qu'ils soient des occasions de croissance. S'il y a des attentes, qu'elles soient des temps de renforcement. Que cette journée soit saturée de ta présence, que ton soin se révèle dans les détails, que ta direction se manifeste dans les décisions, que ta main se montre dans les résultats de chaque action. Que je ne termine pas cette journée comme je l'ai commencée, mais plus ferme, plus fortifié, plus aligné avec ce que tu veux pour moi. Bénis aussi ceux que je croiserai sur mon chemin. Que chaque personne reçoive un rayon de ta lumière à travers moi. Que les conversations aient un but, que les rencontres aient un sens, que les relations soient fortifiées par ton amour débordant. Et s'il y a des luttes, donne-moi du courage. S'il y a des barrières, donne-moi de la force. S'il y a de la fatigue, renouvelle-moi. S'il y a de la confusion, éclaire-moi. S'il y a de la faiblesse, verse sur moi ta grâce qui soutient et relève. Car chaque pas que je ferai aujourd'hui sera gardé par toi. Chaque respiration sera soutenue par toi. Chaque victoire viendra de tes mains qui règnent sans limite. Seigneur, que ta lumière atteigne les recoins les plus profonds de mon âme. Il y a en moi des espaces qui attendent encore une révélation. Des zones que les doutes, les peurs ou les incertitudes ont couvertes. Que ta lumière avance sans obstacle, qu'elle illumine ce que je ne parviens pas à voir, qu'elle donne clarté à ce qui semblait flou, qu'elle révèle ce que tu as préparé depuis le commencement. Bien souvent, je marche sans comprendre les raisons de certains processus, sans savoir pourquoi des portes se ferment, pourquoi des chemins se rétrécissent, pourquoi des réponses tardent. Mais je sais que là où ta lumière brille, tout prend sens. Non pas parce que les situations changent immédiatement, mais parce que mon regard s'aligne avec le tien. Et c'est cette lumière que je te demande. La lumière qui transforme l'intelligence, qui réorganise les perceptions, qui débloque les zones endormies en moi. Ta lumière n'éclaire pas seulement, elle met à nu ce qui était caché dans l'ombre. Elle met à jour le dessein que je ne voyais pas. Elle révèle l'intention que l'ennemi voulait dissimuler. Elle dévoile la route qui semblait introuvable. Elle expose l'opportunité que mes préoccupations avaient camouflée. Quand ta lumière entre, la tromperie recule. Le mensonge perd sa force, la confusion perd son pouvoir. Seigneur, que ta lumière me montre ce que je dois embrasser et ce que je dois abandonner. Qu'elle révèle les liens qui fortifient et ceux qui affaiblissent, qu'elle me donne le discernement pour reconnaître les chemins qui paraissent bons mais que tu n'as pas choisis, qu'elle mette en évidence avec précision ce qui fait partie de ta volonté, afin que j'avance en confiance, sans hésitation, sans crainte de me tromper. Ta lumière révèle des desseins que je ne comprends pas encore. Il y a des rêves que le temps a recouverts de poussière, des projets qui semblaient n'avoir plus leur place, des promesses qui sont restées endormies. Mais lorsque ta lumière touche ces zones, ce qui paraissait mort reprend vie, ce qui semblait lointain se rapproche, ce qui paraissait inaccessible devient possible. Seigneur, réveille en moi ce que ton dessein a déjà décrété. Seigneur, je sais que tu n'es pas un Dieu qui agit à la surface. Tu œuvres en profondeur. C'est pourquoi je te demande, éclaire les couches que j'ignorais en moi. Apporte clarté là où régnait la confusion. Apporte ordre là où j'entretenais le chaos. Apporte direction là où je marchais seulement par impulsion. Que chaque pas à partir d'aujourd'hui soit guidé par la lumière qui vient de toi. Et quand j'avancerai, que ce soit parce que ta lumière a ouvert ma vision, a éveillé mon intelligence, a révélé le dessein. Que je ne marche pas à tâtons, mais avec une direction précise.
que je ne vive pas sur des suppositions, mais sous des révélations. Que mon âme soit guidée par la clarté, non par la peur, par la vérité, non par les mensonges, par un but, non par la pression. Seigneur, permets que ta lumière demeure sur moi toute la journée, qu'elle m'accompagne dans chaque décision, chaque conversation, chaque endroit, qu'elle me révèle des opportunités que d'autres ne voient pas, des desseins encore cachés, des réponses encore informelles, qu'elle soit comme un phare, me montrant la route même quand tout autour semble obscur. Je place ma confiance en toi. Du premier rayon du matin jusqu'au coucher du soleil, que ton nom soit exalté dans ma vie, car tu es digne d'être loué à chaque respiration. Lorsque le psalmiste demande « Qui peut être comparé au Seigneur ?», cette question devient une invitation à voir ce que l'âme oublie trop souvent. Aucun pouvoir terrestre ne se mesure à ta grandeur, aucune force occulte ne s'oppose à ton autorité, aucun idole formé par le cœur humain n'a vie. Mais toi, tu as le pouvoir de mouvoir les cieux et la terre. Le Dieu qui soutient l'univers est le même qui entend la prière chuchotée dans le silence. Le Dieu qui commande au soleil de se lever est le même qui recueille les larmes que personne ne voit. Le Dieu qui gouverne les peuples est le même qui tend la main pour relever l'abattu. Et c'est ce qui rend le Seigneur incomparable. Tu ne fais pas que régner, tu t'impliques. Tu ne fais pas que voir, tu t'approches. Tu ne fais pas que regarder de loin, tu t'inclines tout près. Même lorsque le cœur se sent petit, oublié ou sans voix, le psaume 113 révèle que tu es le Dieu qui choisit de poser son regard sur moi. Pas parce que je dois attirer ton attention, mais parce que tu es amour. Tu choisis d'écouter, tu choisis de veiller, tu choisis d'agir. Aucun trône humain ne détient une telle bonté. Aucun gouvernant n'a une telle sollicitude. Aucun pouvoir spirituel n'a une telle portée. Tous passent, tous chutent, tous se taisent. Mais toi, tu restes et tu ne changes pas. Cette vérité transforme ma journée, parce que lorsque plus personne ne comprend, toi, tu comprends. Lorsque plus aucune épaule n'est disponible, toi, tu es là. Lorsque l'âme se perd dans le silence, c'est toi qui remplis le vide. Tu es comme un père qui se baisse à la hauteur de son enfant pour l'écouter, comme quelqu'un qui s'incline pour relever celui qui a perdu ses forces. Tu ne me demandes pas de monter jusqu'à toi. C'est toi qui descends jusqu'au point le plus profond où je me trouve. Et c'est pour cela que je peux me reposer. Même quand le poids tente de m'écraser, même quand les vents de la vie essaient de m'éparpiller, je sais que ta main reste tendue. Tu n'ignores pas celui qui t'appelle. Ta présence ne se retire pas devant la douleur. Ta compassion ne faillit pas quand la souffrance devient lourde. Tu restes au temps du combat. Tu traverses la vallée et tu éclaires le chemin qui paraissait sans issue. C'est là le fondement de mon espérance. Le Dieu qui s'incline est le Dieu qui relève. Tu ne fais pas que voir. Tu transformes, tu ne fais pas que entendre, tu réponds, tu ne fais pas que regarder, tu agis. Tu es fidèle pour restaurer, fidèle pour fortifier, fidèle pour diriger chaque détail de ma journée. Que cette certitude guide mes pas et fortifie mon âme, et que ta présence reste la lumière qui éclaire mon matin et la force qui soutient mon soir. Si cette prière t'a touché, partage-la avec quelqu'un qui a besoin de cette parole et n'oublie pas de t'abonner pour continuer à recevoir des messages qui fortifient la foi chaque jour.